ba re e ne re Dimo le Madiepetsana. Guys, Dimo ha ke tsebe o tshwere Madiepetsana kae, but Dimo ke a tshwere Madiepetsana. A isa Madiepetsana ha bona a mo lahlela fatshe a re ho mmae a ke re Dimo na dula le mmae le moradi wa hae a re ho mmae ke fumane le ntse stew nama ke o ka bekeng ha re nama o re Madiepetsana a tswe a tsamaye Dimo a imagiteng mmae a sale a bula beke ena ho thweng e kentse nama a ke re ba ja batho a sale a bula beke ena ho thweng e kentse batho ho tswe Madiepetsane ka moo Madiepetsane a trape Madimo mo trape a qetelletse a mo bolaile Madiepetsana a nke diaparo tsa Madimo a di apare a iphethole Madimo namena ya Madimo a fihle a etse a cut di pieces a iphe a etse stew Dimo a fihla Dimo ha fihla Madiepetsana o weekendse mmae a ke wa mo ngwathela mo Dimo ha bone le go motho ha se mmae ke Madiepetsana o nanne fela hanka nyofa dijo tseo Dimo a je bile ke ba ya handla ke rona jona nyofa a nyofe Dimo hai a ke re moradi wa Dimo o bone ntho tse kaofela Madiepetsana ha ntsa kapa Madimo a mo pha mo etsa stew so moradi wa Dimo a qetelletse a botsa a re mare papa ha o bone hore monwana o ke wa nkgono Dimo ha di kene tseo tsa monwana wa nkgono go re o tshwana Madiepetsana o na itshunne nama e o na itshunne okay fine Dimo a je a qete Madiepetsana a tswele ka ntle a hweletse a re aha Dimo a ja mmae a nana o ja Madiepetsana yes a bona Dimo ha re qhau a raua tafoleng eo a re rao ha wa bona Dimo a lelekise Madiepetsane a matha a mo siene a sie Dimo shame a mathe a ke re Dimo o khotse a kgone ho matha hantle Madiepetsane a mo sie Madiepetsane a fihla mo ile o blockuwe ke noka Madiepetsane jana o ipotsa noka eo o tlo itshela jwang hobane Dimo o ntsa tla ka mora hae nna ke tseme Madiepetsane o sebedisa magic o fe mare ka iphethola lejwe Dimo a fihla mo lebopong la noka eo a sheba ha bone Madiepetsane a nke lejwe le Madiepetsane e phethotseng lona a link a re wena Madiepetsane ha nka o bona ke tla o ngata ka lejwe lena ha tsho jalo wa le fukuletsa o le tlodisa noka le lende ka nqane ho noka lejwe lena le se le lendile ka nqane ho noka Madiepetsana nna ke tsebosisa magic of shame a fihle e be yena hape a fihle a re aha Dimo a ntshidisa noka a nana o lahlela lejwe jo batho ya ba ke tshomo ka mathitho